Нам что-то не то включили. Друзья мои, давайте подарим бурные овации нашим музыкантам. Все сегодня волнуются. Дождик нас сегодня пытается немножко сбить с пути, но тем не менее мы вместе, правда, друзья? Ансамбль «Джорич», коми ансамбль. Утренняя заря рано встаёт, а вечерняя поздно. А по реке плывут лодки, а в лодках добрые молодцы. Это прозвучало. Это мы сейчас запустили. Ёлка, ёлка, что стоишь ты? Я тебя сейчас срублю. Тёплых шанег напеку, всех людей угощу. Козйӧ, козйӧ, мый сулалан, ме тэнӧ пӧрӧда, ме тэнӧ пӧрӧда да кӧскӧ керала, кӧскӧ керала да пачӧ ломта, пачӧ ломта да кызӧ-гырӧ уськӧда, кызӧ-гырӧ уськӧда да сё шаньга пӧжала. Вӧсни гырӧ уськӧда да сё печенча пӧжала. Сё печенча пӧжала да гӧсьтъяссӧ чӧсмӧдла. Ыджыд аттьӧ.